A dem a mi deh talk, sir. Oh, a dem yuh a talk, auntie? Yes, sir. So if dem have it down yah so now, oh, mi a big man. Oh, mi understand. Mi a go wear mi big man pants tomorrow then. Oh, yes. Everybody come inna dem boy shorts today. Uncle Sight a come inna fi him big man pants. A nuh short. Nah, boy, boy, boy. Boy, boy. Boy, boy, yeah. See boy, boy deh. Weh deh? Come, come. Come. A yuh a boy, boy? Yes, him a boy, boy. Yes, him a boy, boy. Yeah. Him get him up yah so. Yeah. I'm an original. Yuh give mi, mi mother-in-law festive though. She lively, we like her. That's nice. Yes. Mi a lef unu right yah so. No, yuh come move. Hold it now. Get one spoon. Yuh can let it go. Fruit tree dem, man. We nuh use one stone, bredda. Yuh want stone? Dem ting dem round something deh wi mash up yam, yuh know, man. No, mi can do weh him a do. Well, nah, wait, no, man. Mi a mash up yam, yuh know weh him a do. Better use di stick slam it. Yuh know seh visitor mi a come yah, yuh know. Hmm? Visitor. A Peely come yah last night round, come right round so. And come get. $1,000. Come so, come inna di house and come so. Auntie. So, let mi tell yuh wah really a gwaan now. Weh yuh seh? A nuh really mi a build di house. Weh yuh seh? Well, mi a di supervisor and everything, yuh know. But yuh see di people dem weh send di money come give mi fi buy it, dem deh through di phone right here so. Yeah, people from all over di world, mostly Jamaican. Canada, England, all over dem deh, yuh know. Yeah, dem just love it. Everything. She understand, that's why she explain it to yuh. Yeah, mi understand. Yeah, man. She nuh know nothing. Yeah, mi a tell her wah a gwaan now. Yeah. So anytime yuh see mi wid di phone, di people dem deh pon here a watch. Yeah. Yeah. Yes, yes, dem deh pon. Yeah, man. So tell dem good morning. Mek dem know seh yuh a Sighter mother. This is Sighter mom, guys. Yuh see yuhself inna yuh phone? Yuh just go pon deh and do so. Yeah, di people dem a watch. Thank you. Yes, sir. Thank you fi help yuh son. Thanks. Thanks, ma'am. Thanks, sir. Thanks, everybody. Yeah. Thank T Nation, anyway. T Nation. T Nation. Yeah, Nation. Lovely set of people. Yes, sir. Yeah, man, and dem love Sighter. So yuh can dance like Sighter too? Eh? Yuh know seh him a big dancer? Mi know long time. Okay. But di body old now. Only di foot cyaan move again. Oh. But mi a dancer. A weh yuh a seh? Any music dem play, mi have di can Oh. dance it. And yuh dance to di beat. Yuh see it. Lovely. Yuh cyaan manage di dance. Mi cyaan manage di dance, mi stand up a di tick. Yeah. Yeah, see, she a sing and stick, eh? Yeah. When di music get play, yeah, mi stand up listen. And mi start to dance. Yeah, yeah. What style? Yuh know ska? Oh, yeah. Ska, ska, ska. Cha, cha, right. Cha, cha. So mi can do everything, can dance, and mi nuh think can dance, yuh know. Yeah. Yuh can dance with yuh. Yuh can dance with yuh. Yuh like her? A one nice lady, man. Yeah. Mi like him. Mi like everybody. Yeah. Up to di baby. Yeah. Mi love. Mi know dat, man. A so Sighter did, mi see seh yuh raise him good, yuh raise him well. Cause him name himself Walk in Love, yuh know. Sighter man nuh talk more and so, yuh know. When yuh deal with her. If anybody come in seh, what, mi never know dem. Him seh, "Good man," him seh, "Good man." Aye. Young man, young lady, what is your name? Weh yuh parents? And him a tell mi. Mi seh, "Oh." Him name is Schoolie. Any name yuh waan call mi. Old lady, mi answer same way. Young gyal, mi answer same way. Him name is Schoolie. Yeah, man. Oh. So, him tell mi, him seh, "Alright." So mi run di joke and him do not understand. Him can see seh mi deh move, yuh know, yuh see? No, dem a see yuh though. But see seh, yuh see, yuh see dem a come up, yuh see di heart a come up, a come up. Dem a see yuh, but yuh cyaan see dem. Yuh cyaan see dem, but dem a see yuh. Mi see yuh through deh too. Yeah. Yeah, but dem a, a what dem a watch? When yuh can walk, yuh can walk. Alright, mi a leave di two young ladies alone now. Mi a go write this and go finish do mi book work, alright? Yes, sir. Unu can go and do unu reason. If mi a put like yuh, mi a try yuh go right down at di gully post. Nothing can do dem deh right now. See dem, maybe dem a go cook too. Yuh cook yah so today? When time dem a come and find out if di house dem, dem always cook. Oh. Yeah, yes, dem a go cook dem. Long time mi cook dem. And mi need him and 1 year. And mi get four from him. Four grandpickney from him. Weh dem deh? Yes, di one yah come yah so, one deh yah so, him baby. Why yuh seh him daughter, one big one? Yuh know him? Aye. Yeah, and mi dat one mek one have four pickney too. One mek girl. And mi have di big bwoy, weh mi raise yah so. Weh him deh? Down di country, Montgomery. So far? Yeah, yeah, man. Him go wid mi bredda and him grandfather. Dat when yuh deh deh now, little girl, and yuh feel di success. Thank God. Thank God. Oh God, man, mi tell yuh thank yuh long time. And just di spirit tell yuh fi wait. Yeah. Di spirit tell yuh. Yeah, a so mi stay too, yuh know. Yuh kind, and so yuh kind, and so yuh kind. Yeah, man. So mi stay too. Yeah. If yuh want a man, sometimes yuh seh yuh can see one two, yeah. Then after that, I carry, carry. Then dem pull up mi press up. No, dem a chop down some tree. And that's how dem put it. Yes. Can't out deh so. Two deh so. Then see the two tree tree yah so. Some a di tree haffi chop down, yuh know. Di house put, yuh know. Yeah, man, everything dem move, yeah. And di room dem big. Everything dem go, yeah, man. Really, TikTok boss and him a supervise. Supervise. Yeah, man. But if yuh put mi deh. Mi nuh pick mi, mi big one. When mi a work at di banana boat, dem seh stay free. Lef mi through, yuh know. Mi a put jump over, dem cut some. Just look, yes, yes, Randall. See, just Springfield, Matalan, banana. It a four grandpickney. Four. And dem nuh gi mi one, dem nuh gi him one. But when yuh look pon dat one, yuh look pon him daddy. Yeah, when yuh look pon dat one, yuh look pon di daddy. Walk same way. Yuh soon see him. Yuh will soon see him right to deh come. Dem nuh ready fi go yet. Dem nah come yah so. Yuh know him nah come. Most way. Him and di big one weh deh yah have sister. But a way down, nuh look down. Look down yah so. Yes. We couldn't find a way to dat. We haffi a trail and ask a way if a fi turn. Him seh a tell yuh if a fi come, come straight. Mi a di last house. Mi a di last house. Yuh a deh so dem a cut off. It's a di team, yuh know, di team who come. Come wid TikTok boss. And no hot, no jelly, no deh wid di team, dem get one. But dem must can get jelly. See one tree down deh so. See one deh so who can climb, dem climb and get jelly. Yeah. Yes, dem mek up one fowl fi put di fowl dem. Machine fowl. No, man. Common fowl. Mango tree, everything deh pon di, deh pon yuh face. Tree, tree, everything. Everything, everything. Cashew, everything. Cashew down deh so. Nobody near there. Star apple. It cool, di land cool. Yeah. It cool. Wi one day and wi know if I tell yuh. Yeah, yeah. Yeah, tie dat one up, one up, yeah. And then dat it tight, yuh nah go can pull it. Oh, dat tree a fi chop down. Tie dat one a to mi now. Di tree can't. Just say yuh tie dat already. Yuh know. No tree can, it get a clear, clear. Now dem need to focus on. Yeah. Dem. What? Oh, short man, dem a jail now fi mi lime tree. What is this now for mi? I nuh want him. Yeah. Yuh see it, Aunt? Tree. Nah, fi did di house a fi put. And it can't put pan deh. Good morning, nation. Afternoon. Yeah, up on the work site. Alright, one lime tree did deh, so wi cut it down. Mi ratty, how wi a go go through dis? How wi a go go through dis, yeah? Dat stump here. Saita, yuh haffi go use di power saw pon dis. Big one, man. Mi nah, it nah work, so mi go to di man dis morning, tell mi seh, no. I go dig on it. Alright, T Nation, so wi a organize di foundation and now. So mi team here, wi have Rummy, Cali, Nick, yeah man, Boy Boy, Nero, Chatteran, and Muslim. Mosiah. Wah yuh nation name? A dat name deh yuh a go use fi yuh? Yeah. Muslim. Okay, Muslim, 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 Muslim. Alright. Alright. So unu seh, T Nation, unu waan back di likkle reasoning up here so? A unu right, waan go on right here so. 'Cause mek wi go and reason up here so. Mi a put unu back inna likkle reason up here so until di foundation ready fi start dig. Unu come go on back, go reason. Go on back inna unu likkle reasoning. Go on back inna unu likkle reasoning. Come in, boy, boy. Yeah. What yuh seh yuh want again? Dem something. And what again? And post, one post. And what again? Alright. Let me feel it. I go want strong post. Yuh like that? So unu nah rest unu foot. Unu come sit down somewhere, rest unu foot. No, wi can't tell any man mi deh look after, yuh know. Yuh a look after one sick one? Right now. I mean, to mi seh, all him shoulda just sit down and eat and drink. Instead of him a look after sick one. Yeah. And dem shoulda look bout it. Yeah. A young man want mi, yuh know. Eh? And yuh a look bout? Yeah, man, yeah, man. My God. Okay, soon come back around then. Mi have to go find can help himself, yuh know. Oh. After mi seh, no, I mek mi deh live tell now, yuh know. True, true. Blessing. Yes, blessing, the blessing. Then, all dem breadfruit tree, di breadfruit tree nah cut down. Di breadfruit tree, di breadfruit tree a go trouble di house. It a go cut down. It a go trouble di house, yuh know. And a big, big, big breadfruit, yuh know, big. But more breadfruit tree nuh did deh still. It haffi cut down because enough wi deh near and di house a. Dat a go cut down. Yes, a big, big, but boy, di tree nah, di tree can, di tree affect underneath di bottom of di family. It deh cut down, yuh know, long time. No, long time seh it cut down. Yes. Yes. And it tall, it tall. All when breadfruit, a how who keep breadfruit. Wi have climber, too much climber deh yah fi pick breadfruit.